بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан как бегьизе ккананани ругел шартӀазул лъабабилеб шартӀ нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб как бегьизе кканани ругел шартӀазул лъабабилеб шартӀ бугин абун, бихьинчиясги гьединго гъаравашалъги жинца бахчи, цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жо, гьеб бахчун гуронани гьел кӀиязулго как бегьуларин абун. Дол кӀиялго, ай гъаравашги бихьинчиги, бецӀаб бакӀалда жалго цохӀо ругонигицин, как балеб мехалъ доз гьеб цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жо бахчизе тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, гъой эркенай чӀужугӀаданалъ бахчизе тӀадаб бугин абун, гьитӀинай яс гъой йигонанигицин, гьумерги кӀиябго хъатги хутӀун, как балеб мехалъ жинца. Доб гӀаврат сундалъун бахчилебин абунани, гьебги нехеца цӀалана, гьеб ретӀелалдалъун бахчилин абун, жинца бихьизе толареб кӀиго чи цоцазда кӀалъаялъул мажлисалда, ай дун цо чияс аскӀосан кӀалъалев вугонани, дида досул тӀом бихьулареб куцалда, гъодинаб куцалда гӀаврат бахчизе тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, доб гӀаврат кидайила бахчизе кколеб, долде хӀал кӀолеб бугонани, досул ретӀел батун, мисалалъе босун, гъодинан гӀаврат бахчизе хӀал кӀолеб. Амма досул ретӀел батичӀонани, жинда жиндир гӀавраталъул цо бутӀа гуронани бахчизегӀансеб гуронани, ретӀел гъосул батичӀонани, досда тӀадаб бугин абун нехеца цӀалана гьеб дарсил ахиралда, доб батараб жоялдалъун жинца жиндир гӀаврат бахчизе. Дос цин кӀиябго цебесеб рахъи, нахъисеб рахъи цебе гьабилила, цин гьеб кӀиябго бахчилила, доб бугеб ретӀелалдалъун гьеб кӀиялъулго гӀолеб гьечӀонани, цин цебесеб рахъ бахчун, хадусан нахъисеб рахъ бахчун, гьединан гӀаврат бахчилин абун нехеца цебесеб дарсил ахиралда цӀалана, досие ретӀел гъоб кинабго гӀаврат бахчизе гӀолебгӀансеб ретӀел гьечӀонани. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولا يصلي عاريا مع وجود حرير بل لابسا له لأنه يباح للحاجة. Инсанас, ай бихьинчияс как баларила гӀицӀго, жинда батигун цадахъ дарайдул ретӀел, ай шёлкалъул ретӀел чиясе хӀарамаб буго ретӀине. Бихьинчиясе, балугъалде вахарав бихьинчиясе шёлкалъул ретӀел ретӀине хӀарамаб буго, гьеб нехее хадусанги бачӀине буго. Гьеб ретӀел, ай шёлкалъул ретӀел батигун цадахъ дос толо хӀочон как баларила, как базе бегьуларила дос толо хӀочон. Дос гьелъул гӀаксалдейила, дос доб дарайдул ретӀелги ретӀун как балила, досие доб хӀажат ккун бугила ретӀине, хӀажаталъе гӀоло доб дарайдул ретӀел бихьинчиясе бегьизабулела шаргӀалъ. Доб хӀажаталдасан кколела чияс жиндирго гӀаврат бахчи, тӀокӀаб жо гьасие гьечӀонани ретӀелалдасан. Как базе гӀаврат бахчи чиясе хӀажат бугила эхие гӀоло, досда тӀокӀаб ретӀел батичӀонанани, дарайдул ретӀел гуронани, добги ретӀун дос как балила, толо хӀочон как баларила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويلزم التطيين لو عدم الثوب أو نحوه. ТӀадаб бугела чиясул ретӀел гьечӀонани, дос хӀарщ бахине тӀадаб бугела ретӀел батичӀев чиясда. Гьединго хӀарщалда рехияраб, мисалалъе босун, хер гӀадинаб, тӀамах гӀадинаб, долда рехияралдалъун гӀаврат бахчизе тӀадаб буго досда, жинда ретӀел батулеб гьечӀонани, ретӀел батичӀонанани. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб хӀарщищила цебе абилеб, цинги дарайдул ретӀелищила цебе абилеб, дарайдул ретӀел буго асул, тӀокӀаб ретӀелги гьечӀо. Дос хӀарщищила цебе абилеб, хӀарщищила бахинаб гӀаврат бахчизе, яхьунани доб дарайдул ретӀелищ ретӀинабин абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьелъул баян, доб хӀарщ бахиялдалъун дов зарал ккеялдаса дов цӀунулев гьечӀонани, мисалалъе босун, бухӀи цӀореялдаса дов цӀунулев гьечӀонани, гьеб мехалъ тӀадаб буго дарай цебе абизе, гьечӀонанани, дов цӀунулев ватанани, досдаса зарал нахъ чӀвалеб батанани доб хӀарщалъ, гьеб мехалъ доб хӀарщ цебе абизе тӀадаб бугин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجوز لمكتس اقتداء بعار وليس للعاري غصب الثوب. Бегьулела ретӀел ретӀарав чиясе жив нахъвихьине как балеб мехалъ имамлъун, цинги дов толохӀочарав чиги вукӀун. Ай, ретӀел жиндир гьечӀев, цинги гьединав чи вуго, гъос цинги как бан имамлъи гьабулеб бугонани, досда нахъвилълъине ретӀел ретӀарав чи нахъвилълъине бегьулел. Амма дов досул цинги гӀавраталдаги балагьизе бегьиларо. Гьединан ретӀел ретӀарав чи толохӀ гьачарав чиясда нахъвилълъине бегьулел. Амма дов толохӀ гьачарав чиясе гьечӀила, ай, дов толохӀ гьачарав чиясе бегьуларила жинца цогидав чиясухъа хӀалица ретӀел бахъизе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, додинан бегьичӀонаниги, хӀарамаб букӀингун цадахъ дос хӀалица досухъа цо чиясухъа ретӀелги бахъун как банани, досул как бегьулила, махьулел, амма хӀарамаб букӀунел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويسن للمصلي أن يلبس أحسن ثيابه ويرتدي ويتعمم ويتقمص ويتطايلس. Как балев чиясе суннат бугела, ай как базехъин вугев чиясе суннатаб бугела, жинца жиндир ретӀелалъул бищун лъикӀаб, бищун берцинаб ретӀел ретӀине суннатаб бугел. Гьединго суннатаб бугела как базехъин вугев чиясе жинца плащ гӀадинаб жо тӀасан ретӀине ретӀелалда тӀасан. Гьединго чалма къазеги, гьединго горде ретӀинеги, гьединго тӀажу ретӀинеги суннатаб бугела как балев чиясе. ЦохӀо халатаб гордеги ретӀун как бачӀогун, гьединан плащ гӀадин жо тӀасан рехун, чалма къан, горде ретӀун, тӀажу ретӀун гьединан как базе суннатаб бугел. Щайинан абунани, гъодинан берцинаб ретӀелалдалъун ретӀел ретӀине суннатаб бугебин абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужер цонигас как балеб мехалъила, жиндир ретӀелалъул кӀиго ретӀел ретӀел, ай, цохӀо халатаб гордеги ретӀун чӀечӀогун, кӀиго ретӀел ретӀейин абейила. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь жив рекъарав вугела жиндие берцинлъи гьабизе гӀадамаздасаги. Аллагь рекъарав вугела, гьелъие гӀоло бищун жиндир берцинаб ретӀел ретӀейин абейила как балев чияс. Доб тӀажу щай ретӀине суннатаб бугебин абунани, гьелъиеги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бугела. ХӀакълъунго ракьалъила мунагьал чури тӀалаб гьабулела как балев чиясе тӀажуги ретӀун. Гьелъие гӀоло тӀажуги ретӀун как базе суннатаб бугела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو كان عنده ثوبان فقط لبس أحدهما وارتدى بالآخر. Гьанже дов как базехъин вугев чияс аскӀоб кӀиго ретӀел батанани, гьалъ магӀна кьоларо, именно ретӀел абураб жоялъул тӀажуги гордеги букӀине кколин абураб магӀна кьоларо гьалъ, ретӀел абураб жоялъ цохӀо горде абураб магӀнаги бачӀине бегьула. Дов как базехъин вугев чияс аскӀоб бугонани цохӀо кӀиго ретӀел, дос доб кӀиябго ретӀелалъул цояб ретӀинела, доб кӀиябилелдалъун дос гьоб плащ гӀадинан тӀасанги ретӀинел. إن كان ثم سترة وإلا جعله مصلى كما أفتى به شيخنا. Дос доб цояб ретӀелги ретӀун, кӀиябго ретӀелалъул цояб ретӀелги ретӀун, кӀиябилеб тӀасан плащ гӀадинан ретӀинела, кида дос доб плащ гӀадин ретӀинебин абунани, дос как базехъин бугеб бакӀалда сутрат, ай, нехее хадусанги жиб бачӀине бугеб, чиясе суннатаб бугеб жив вуссине, къедалде ялъунани, хӀубиялде ялъунани, гӀанса чӀван хӀуби батичӀунани, долдехун вуссун гъодинан как базе суннатаб бугин абун, сутрат гьелда абула. Ай, цевесан чи инардухъан цебе гьабизе суннатаб жо чиясе как балеб мехалъ. Гьеле гьеб сутрат, цевесан чи инардухъан как балеб мехалъ чиясе вуссине суннатаб жо, гьеб жо батичӀонанани, дос доб кӀиабилеб ретӀел гьабилела жинда тӀад балеб какитӀан гӀадинаб жолъун. Доб какитӀан чӀолела досие доб сутраталъул бакӀалда, ай, цевесан чи инараб куцалда цебе лъолеб жоялъул бакӀалда чӀолела досие доб. Гьединан цинги хӀукму кьунела, сутрат доба батичӀунанани, доб кӀиабилеб ретӀел гӀодов тӀамилин абун какитӀан хӀисабалда. Гьединан хӀукму кьунела, гьединан гьабилин абун Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع يجب هذا الستر خارج الصلاة أيضا. Нехеца бицараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, ай гӀаврат бахчиялъул масъалалде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Гьаб гӀаврат бахчи чияс гьеб тӀадаб бугела нехеца бицараб мисалалъе босун бихьинчиясе цӀиналдаги наквалдаги гьоркьоб бугеб жо бахчизе гьеб тӀадаб бугела, какилъ гореб къватӀибхунги гьединго бахчизе тӀадаб бугела доб. Амма эркенай чӀужугӀаданалъеги, гьединго дой гъараваш гьуниги чӀужугӀаданалъеги нехеца абуна, кинаб къагӀидалда долъ гӀаврат бахчизе кколеб абун. Эркенай чӀужугӀаданалъ гӀадинан кинабго къаркъала бахчизе кколин абун, чияр бихьиназда цебе. ولو بثوب نجس أو حرير لم يجد غيره حتى في الخلوة، لكن الواجب فيها ستر سوأتي الرجل وما بين السرة والركبة وغيره. Доб гӀаврат бахчизе тӀадаб бугила нажасаб ретӀел батананигицин, тӀокӀаб ретӀел батичӀого нажасаб ретӀел батулеб бугасда, долдалъунгицин какидаса къватӀибхун чиясда тӀадаб буго жинца жиндир гӀаврат бахчизе, яхьунани дарайду ретӀел горанани, тӀокӀаб ретӀел асда батичӀонани, гьеб дарайду ретӀел ятӀунгицин досда тӀадаб бугила жинца жиндирго гӀаврат бахчизе какидаса къватӀибхунги. Жиги-жоги гӀаврат бахчизе тӀадаб бугила живго цохӀо вугеб бакӀалдагицин. Кинигийила гьеб живго цохӀо вугеб бакӀалда гӀавраталдасан бахчизе тӀадаб жойин хъвалеб буго Зайнуддиница. Бихьинчияс гьениб живго цохӀо вугеб бакӀалда бахчизе тӀадаб жо бугила цебесеб рахъги нахъисеб рахъги. Доб цӀинуялдаги наквалдаги гьоркьоб бугеб жо гурила бихьинчияс бахчизе кколеб живго вугеб бакӀалда, цебесеб рахъги нахъисеб рахъги бахчанани гӀолила. Амма эркенай чӀужугӀаданахьи, гьединго гъараваш хьунигей чӀужугӀаданахьи, гьелъ бахчизе тӀадаб бугела жийго йигеб бакӀалда цӀинуялдаги наквалдаги гьоркьоб бугеб жо. Дой гъараваш доб какилъ гӀадинан гьаниб гьаб жийго йигеб бакӀалда нахъ регӀизавуларила бихьинчиясда дой гъараваш. Гьаниб гъой эркенай чӀужугӀаданалда нахъ регӀизавулела. Ай, эркенай чӀужугӀаданалда тӀадаб бугеб гӀадинан жийго йигеб бакӀалда цӀинуялдаги наквалдаги гьоркьоб бугеб жо бахчизе, дой гъараваш хьунигей чӀужуялдаги тӀадаб бугила жийго йигеб бакӀалда жинца цӀинуялдаги наквалдаги гьоркьоб бугеб жо бахчизе. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجوز كشفها في الخلوة ولو من المسجد لأدنى غرض كتبريد وصيانة ثوب من الدنس والغبار عند كنس البيت وكغسل. Доб живго вугеб бакӀалда гӀаврат загьир гьабизе чиясе бегьулела, гъов чи живго вугеб бакӀалда машкӀидалда вугонигицин, ай, чи гьечӀеб заман бугонани машкӀидалда, гъодинан гъосда хьазеги хьалеб бугонани, дова чи вачӀунарехи, доб машкӀидал жаниб дова вугонигицин, машкӀидал жаниб бугонигицин чиясе цинги гӀаврат загьир гьабизе бегьулела цо гьитӀинаб гъараз-мурадахъе гӀоло. Цо гьитӀинаб мурад батанани гъосие гӀаврат загьир гьабиялъе, гьелъие гӀоло чиясе бегьула гьединго чӀужугӀаданахьеги батӀа гьечӀо жинца жиндир гӀаврат загьир гьабизе. Мисалалъе босун, гьитӀинаб гъараз щибин абунани, гьогьомизе абун, цинги гьединго чурухъиялдасаги хӀуралдасаги рукъ лъухьиялда аскӀоб ретӀел цӀунизе абун, гъодинан гьитӀинаб гъараз, цель батанани, гьеб мехалъ чиясе бегьулела жинца гӀаврат загьир гьабизе живго вугеб бакӀалда. Гьединго чордеялда рехьонгийила, чордел вугеб мехалъги нехеца абун гьебги гъараз-мурад бугин абун, цель бугин абун, чиясе гӀаврат загьир гьабиялъе, гьеб мехалъги, чордел мехалъги чияс гӀаврат загьир гьабизе бегьулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе как бегьизе ккани ругел щуябго шартӀалъул ункъабилеб шартӀ. والحمد لله رب العالمين.